Ütü gününden bu hafirge saka sıra informasyonu beri ületin sağalır. Studiya Gayvan Yakovlev Lalibin, Mağnay Sürün Sonu'tan bilsin. Anal Bayanlı operasyonu kıttır John Jagger getirdikten sayıbılanyaları ılı, ona tölübürü biri salganar. Örüğü turatar paromlar sırılara kahan tohtuoy, sudunalar sırılara gün jol turguttan bıhatçı tutulukta. Sakasirin 16 luhugar opsaya 6 tınçattan taqsa galak siri kontrolga tutan örtür bulanaktar. Россия тағы энергетика нәделетігер президент Владимир Путин күттініла. Кені бігігі дойдубтун ночоқы тердір хайсқаға ұлсық бұтсуға. Итенен непке сынаны қачақтыр дойдуларға Россия энергетика ресурсатынан әргіме болуға денетті. Ол да болылар бігіға қостонарғағы аңдойду рынагар атылығар болуқтырам. Оттон дойду энергетикаға саппаға итенне тұруқта болутын тұхығар. Икі тэнчі хүрбе бес ылға дері ити салаға тұттулар оборудованне Ағуған бірғының Россияға оңғылығынан сол бұйықтыра. Мы готовы поставлять и поставляем в рамках контрактов весь объем. Весь объем в рамках контрактов поставляем. Но если кто-то не хочет брать наш продукт. Мы-то здесь при чем? Это ваше решение. Много раз отмечал, что северные потоки лишены какой бы то ни было политической подоплеки. Это чисто коммерческие проекты, в которых на равных участвуют российские и европейские компании. А значит, судьбу потоков должны решать совместно Россия и наши партнеры в странах Евросоюза. Скажу, что отремонтировать газопроводы, подорванные по дну Балтийского моря, проходящие по дну Балтийского моря подорванные, конечно, возможно. Но это будет иметь смысл только в случае их дальнейшей экономически обоснованной эксплуатации. И, конечно, при обеспечении... Анал Баянай операцияға кыттар Джон Джекер кеттериттен сайбылыньалары ылы, оны төлөбүрү бери салганар. Элбек оңыны оңырор кеңекеллектеріне толуын берен быха ахаллар. Оттон ил дарханы яғынан олоқта мут 200-тінші сумалақ, республикаттан өйбілі бұста қомурға бар бұд. Олыңы хүрбе төрдіттен анал байынны операцияға күтті бұд, она күттар. Оны ағын әме сити күнтен сөбілен түәрсен бағат түнен сұлыспалы сылжачыларға онна кене чугас жонугар ананар. Сайыбланияны туттардақтарына 10 үлі күнін ихінен ұрыталылар, өскөтін әлбәқ өңіні оңырор кейінің өтік сәрбіт болақтарына 13 үлі күні хигер ұрыталылар. Ол кәне ұхабыта ұй ихінен төлөбір бері тұхынан чөпчіпі харылылар. Бір үшіге дейін қолабыр оғы ұхуянығар чөпчетілерге, студенттерге стипендияны анаттарарға сонна қол бұл саяпқаны сұрыйық қосып. Оттон 200-тінчалақ көмі бір бастықынан байынай сұлыспаға сылжыбыт сүрбалта кейі шиотығар түспіті. То самый основной вопрос, кайдах справка на военкоматтан улабуттен кидерсе, оно это бит он нук справка надо та сухтен, бардын бе бит улабут, он на олкерген тахсы бит справка тан эгин тухта надо та сух, оно бардын биги егер закстан име улабут. Нәхіленияға көрілілер кәкке төлөбірі қазды араңаға тәңінен берілілер пасубиянан сол бұйықтырам. Итіннік исқоғынау дойды бұрабытылыстывата келлер бит барылын сударстывынай дума бюджет онын олу кемтеті өйетті. Документ сұрыларынан қат жақтар әрді ұчуқы тұрбыт боллағына маны сәрге 10 сәттелергер дері састақ оғылық, тиінен олару алын кәметтен күрі доқу тақылыларға бәрілер болу. Пасубия кәмеет жекерген доқу тұттан ұчуттаны, оғылын ары сылжарияға әме ете өріті көрін түлі өқтірі. Өрігі туратар паромнар сырылара қаған тоқтуой, білігін күн жыл тұрға білі сылыйан жоқұзқай аллара бәсті қайысқанан итенне бүлі бәлі құлыстарғар ұ аллара бағалақтыры ұңырғы күтілгі туратарлар. Оттон томпа әңір түйінін білі тұмныяр, онын манна үләлір паром сырытын барылан 6-15 күнігер тоқты тоқтыра. Оттон жоқұзқайттан аллара бәсті қадері туратар судыналар күн жыл тұрғыттан көрін 6-15 күнігер дері сылжықтыра. Пассажирская сатты албухтах суднолар бута мюрлерин халхылары баланданар уркудун кудук Якутская нижняя бестях он бу кангаласы сотинс маршрутка он бу кескил мегин алдан үч переправалар тун үлүлөр бара туруктар экен баланданар тариф өтүнө кесип бул хатын бияха балтыра тынчатан үлү хагылныкта билим буланы
перевозчиктер бут якус нижне бестеяг тур онда бу кангала сотин сотур тун бары тун бары уркур перевозчиктер аны капсир бу дахатын лени тур флот бут он лени транс телетеви тун бу жидия он лурпа дешерни телетлер тун улелерами балханыктах уле тун принципе достаточно еще и конкуренция бардин билети хэп Başçalarga xaltıran bolan John Oxton büdürüyen umuğun silgetini ölürür. Teknikalar soltan Turoyon araz tübelte taqsar. Jokuskayga suhal kömek iniger 2-3 çekeki hikördürünne. GBDD ülahetlerine deli sağlanı ıgıttan otuçça tügen bol butun beletiller. Onun satığı teknikalar da John serektayak bolallara irdener. Degeçigin uğuğun ölür büt silgedin unlar büt xomurğanın tohup büt. Soğal kömes luspatıgar kiliye muz soğalga xaltı tebinden oğullamut kihi günüstere tünleri kele turar. Tira soğuk ataqtan ahınan ıksağın xarbılıhan eder hemen diyen arar bakka tas orğalarının tiyere tühen yedeyeller. Soğal kömeğen adiyan kelbet jön elbette 15 bırhının deyekpin söp. Bastıkı kömünü kördün, suhal kömünü kördün, süs toğun ağız kihi kəlbi təbib olan, ondan toğun bes kihi de kaltırandan hibestan bolır. Soğutçu oqtan tüstekka tuta silletçi ihen taqsar, qan turan köğürür, unuq toğunlağına ığırızıttan kihime ite ergiyer, xarağa irim-jirim boğulan öyün süderiyense. Suhal suuspağa oğullamı jonu bastan rengen aparakı tüheren baran, gipsenen xam kelgiyen unuqı tutallar. Да, может быть, там и неправильно срастись кость, неправильно начать сращаться кость, когда вот прошел довольно большой период, ну даже оперировать сложнее. Жылғы кейлер бүйгі кем ордық саста жоңы серіқтеяқ. Уақ кебірен көмірге болан, күрада оқсуыны тулуй бат ен опыттақ бірастар әтелдер. Туыры методикалар балар, сәпкөк тұққына дейінден көпсәнлері, конечно, механа бар, әтелдері жоңы сығаннақ. Ya sasta ki hem bir hedefte ki ne olduğundan topluydu hicimat. Ondan nukuduk reaksiyalamat. Onduk bunu kara hosta bola tostuğunun içeyen şey. Onun bolla ana bir hana var ki kihi beyti herinin hıncahtı. Serinin hargaydık halkları bakı. Temir köle uruğulun eriyer jonga iti eti emiye sığanak, suol yiz çoxu köksün keriyete kileri bitkemeger, itirder utağı iyan baran örek ötütü, yeden törde boğalara ol çakçım. Ebeter bir yemeni süyeri ıksalahan ütürüye kabırhı ayan mır tavullu bat. Kurubanan farı otun tıktaran sılcılıqtağ. Satı sılcaçılar solu torur gütügar, ikketti gütün üç gütük körünen kapişonga, nauşnikka, nauşnik kapişon eme mehedir sol tığın itiner bed, onna sotavay telefonga aral jilba kıtıgarın arabıd. Manıqa günü jılı keteyen küretçiler sabağlılarının bu nediyeli ustata siz bılıt sabardığa xar kıdamlığa. Oğlada satı jön, ayan solun ulusaları uğa hağız kören baran turuqtahtar, sopardar kalın kamerala kölühenen ayan Nıhtahtar. Ekaterina Mosova, Semyon Semyonov, Jokuskay. Saha Serin 16 luhu garsetiyene gotu ört yoktara. Bu kühün uopsaya 6 tıhınca gala aksiri kontrolga tutan ört yür bulan nahtar. Kanalas luhu gar bu günlerge yekut, les, resurs terletelahettere. Bahın nağ den sirge taksan 300 gektar kerine seri ört yöttüler. Ülahetler otu ıtıhtarınınına bar brablanı tığal kayıskatın üyerettiler. Olkene otu ıtan baran umullor deri ketettiler. Oyur bahara turbatın diye manlı küleni tusta beden stübeli hettere kühünü nere ıtallar. Bu yıl öttöğün bu buta balağın ayın sülbağız, sülbağız, otuttuğuz sığılalarga. Ama yiğite çoğu yiğite 300 ganıma pıpıt, nömügün heliyegin bahanına tensirge. Tebiligin bir yemeğe toq uattığa takka bat, bu sokustu yerumayar. Onu onur buta bu Kangasta filial gav yakutlis resurs terilte tamandatna. Çorapçılığın kadar nehleger iki testek sana tas saydığı kinin tututa tetim nehti gıtılla turar. Manna DSA proyektine kampanya generaline bedirekçi bu hıtınan ülelir. Тысырин бир келим сайынлары ден федеральный программа чечитнен чурапчылуун кадар нелегер тыгынча 315 квадратный метр еннек сайды кенин тутута аспыт сыл отойттан сагланмыт. Тутууга 104.5 миллион 701 тыгынча өпкөрүлүбөт. Күн бүгүн манна гериани билеретчек ДСА проектный компания ийинен 35 кихи кары сири аксы бакка күчтөк эле асыл жаллар. Офсатка хатта олону лежебит. Август бүтүптөн хагалапыт бүтүптө бидер ихтахпит. Материал бут бартавар,
бедер тахтып. Хасса дагы саңартын ке хагыс кайнылды бүтте премьерны дибрем. Манна же бер биттера. Аны алдырау. Сайды кинегер 536 хылай агы 16 квадрат метр ен нәк спорт сала, библиотека, оны тәңен хелек жалтаты кирен, үлі хамдаз бит сирге түмілден барыға. Білінгі тұрғынан тұту тасет түгер күсті әғуле барар, маны тәңе ититіні қол боғынға стройға сервистелді үлелер. Білім бұл қысаттыр балылар, қатоплені тарда жауыт, аңарын үттіпіт, бүгін хасын осымды ити барықтақ, үшіне ісілуді оны қалыр. Тон үсілуді әме бұл айыңыздан бара тұрыр. Білген ағынлар еген түрніктер бара да тұрдылар. Тепловой контур бар. Жәрлі линолеум, бұны бұл қалағы әрі әрулелер қалылар. Туту үләте маннық тетімінен бардағына ақсынни гет үміктенен үләғі керері бұланынар. Бұл құрдық федеральный программалар тұғы сирін сайдыдығар ұлақан төхі болалар. Анны Сименова, Саға телевидениеті, Чүрапчы, Хадар. Максим Кирович Амосов атынан Қотығылу Лингі Федеральный университет ұсту жоғын күргіттіра, уапсыстуанной лоққа көқтөк, сетихілер жоны күтті көрсен кәпсеттілер. Көрсігіге жақтар кейі біліңі олоққа оруылуын, барытынан сайдылағы жаты итерге сыратын тұғынан кәпсеттілер. Тәрәхіні болары тұрар екі нүгер анатылар. Истин кәпсеттіге 500-тен тақса ұсту жоғын күтінна. Бұл университет бұтығар, культурный центрға бе студент кіргіттар бұтын үңірді бұт, көрсігіге, ұлыхан көрсігіге, бе қакелелер, әпшестігіне дейтілілер, жақталылар, елер, әдәлер. Манан күніскі тәріні түмікті бүйін әтенге болуын көрсігі қадерін.